Kondisi korban kekerasan berinisial MRN, siswa SMA Negeri 7 Banjarmasin, masih masuk tahap observasi di Rumah Sakit Umum Daerah Ulin, Banjarmasin. Kuitan korban merasa bersyukur lantaran anaknya telah melewati masa kritis setelah melalui proses operasi wan perawatan intensif. Kondisi korban kekerasan berinisial MRN, siswa SMA Negeri 7 Banjarmasin, nang terjadi pada baisukan Senin 31 Juli 2023, masih masuk tahap observasi di Rumah Sakit Umum Daerah Ulin, Banjarmasin. Faisal Akli, kuitan korban, wayah ditakoni Prima TV baisukan Kamis 3 Agustus 2023, merasa bersyukur lantaran anaknya telah melewati masa kritis setelah melalui proses operasi wan perawatan intensif, walaupun hingga wayahini belum bisa dipadahakan stabil. Faisal Akli menyatakan anaknya masih dalam tahap pemulihan usai menjalani operasi beberapa hari lalu, bahkan sudah mulai sadarkan diri. Menurut Faisal Akli, terkait kasus hukum kekerasan nang menimpa anaknya ini, statusnya sudah masuk tahap penyidikan di Polresta Banjarmasin wan sudah berstatus anak berhadapan hukum. Faisal Akli berharap proses hukum nang masih berjalan ini dilakukan sesuai aturan. Kita kada lihat lah kalau bekas luka jahitan itu ada berapa, karena itu sudah tertutup dengan perban. Jadi kalau kita bicara berapa jahitan, kita nggak bisa jelaskan. Di situ. Terus juga ada ini selang untuk buang cairan hasil pendarahan di dalam, di sebelah kanan satu selang, di sebelah kiri satu selang, terus juga ada selang untuk kateternya. Kondisi, untuk buang air kecilnya. Kondisi terakhir seperti apa, Bang? Hasil observasi dokter belum bisa dikatakan stabil, karena ini alhamdulillah kan sudah melewati masa kritis tuh. Jadi dokter menjelaskan selama masih di ICU, kondisi itu belum bisa dikatakan stabil, masih dalam tahap observasi. Kalau secara umum, kondisinya yang saat ini sadar kah atau seperti apa? Ada komunikasi kah kayak apa lawan pian gitu? Kalau kondisi sadar itu kondisi sadar. Oh, iya. Cuman kan kayak apa ya, buka mata kayak anak kecil tuh nah, cari mamanya, "Mama mana, Mama?" Oh, ada komunikasi. Kalaunya ada mamanya udah main, ada mama ada, ini lagi gitu loh, apa namanya, Tutup mata istirahat lagi gitu loh. Kalau nggak, apa istilahnya, kalau kita nggak ada di tempat itu dicari terus sama dia. Kasus kekerasan nang terjadi di SMA Negeri 7 Banjarmasin ini sempat membuat dunia pendidikan terkejut lantaran hanyar sepekan masuk sekolah di tahun ajaran 2023-2024. Salah seorang peserta didik berinisial ARR baumur 15 tahun diduga melakukan tindak kekerasan pada siswa lainnya bangaran MRN baumur 15 tahun dengan menggunakan sabilah pisau baisukan Senin 31 Juli 2023. Bahkan terlihat dari rekaman CCTV, pelaku dari luar memasuki kelas dengan tergesa-gesa, menghampiri korban nang sedang duduk di bangku paling belakang. Kemudian terjadi kasus kekerasan tersebut. Kemudian pelaku berjalan keluar kelas wan meninggalkan korban nang sedang kesakitan.